Bienvenue, vous allez voir, cette saison, elle va avoir une saveur très particulière. Oh la pression. Je ne vais pas vous en dire plus, je vais laisser Stéphane parler, mais je vous souhaite quand même beaucoup de bonheur, mais beaucoup de niaque. Voilà. Merci. L'enjeu de cette saison est en effet exceptionnel et historique. Je vous précise bien la dotation. Le gagnant ou la gagnante de Top Chef remportera le titre et jusqu'à 100 000 €. Mais pas uniquement. Cette année, en plus du gain, le gagnant aura l'opportunité d'ouvrir son restaurant. Ah oui, d'accord. Ah ouais. Mais ce n'est pas tout. Hein? Vous allez peut-être réaliser le rêve de tout jeune cuisinier Non mais attends. en étant récompensé, peut-être, d'une étoile. Quoi, cette nouvelle de malade? C'est accélération x 10 000, quoi. Possible d'attraper une étoile au vol. Rien qu'à l'idée d'y penser, enfin, j'arrive même pas à y penser. C'est complètement dingue. Je me dis que c'est pas réel, je me dis que je suis dans un rêve, je vais me pincer, je sais pas ce qui va se passer. En effet, tout au long de la saison, en plus des membres du jury, des chefs invités, vous serez jugés par ceux dont on ne connaît pas l'identité. Cette saison, vous serez jugés par les inspecteurs et les inspectrices d'un célèbre guide gastronomique. C'est bon, ça. En effet, cette année, les inspectrices et les inspecteurs du célèbre guide feront partie intégrante du jury de Top Chef et dégusteront les plats des candidats comme ils le font dans n'importe quel restaurant avant de le distinguer d'une étoile ou pas. Comme personne n'a jamais vu leur visage, un dispositif inédit garantissant leur anonymat a été mis en place. Les inspecteurs arrivent, on met en place la vitre sans teint et on dégage du plateau, s'il vous plaît. Alors forcément, cette année, les dégustations auront un goût bien particulier. Une tension extrême, une émotion forte pour les candidats, comme pour les chefs de brigade. Le visuel me laisse peut-être un peu perplexe. C'est pas extrêmement élégant. Ah ouais, elle est dure. De toute façon, si ça passe au goût. Hein. C'est original s'il veut, mais la texture, elle est pas forcément avec le reste non plus. J'en prends plein la gueule. Mais oui, mais merde! On sent qu'il y a eu beaucoup de travail et une grande maîtrise sur l'ensemble de la préparation. Vous pourrez trouver une assiette comme ça dans une table étoile et c'est une certitude. Ah oui, je suis fier de toi! En plus de la technique, il y a une certaine émotion qu'il arrive à nous transmettre et je trouve ça très intéressant. Vous m'avez l'air plutôt emballé, mais est-ce qu'il y a des points qu'on aurait pu améliorer? Je pense pas. Peut-être du bon pain pour saucer. Cette année, le rêve de tous les candidats va pouvoir devenir réalité. C'est exceptionnel. Quentin, être éventuellement en sortant de Top Chef directement étoilé, ça paraît fou? Pour faire un des plus grands concours culinaires et en plus de ça, faire partie du meilleur guide du monde, ça met un petit peu la pression. La bonne pression. Noémie, ça va? Ça va, gros challenge? Si vous voulez partir, c'est Ah, maintenant. pas du tout, non, au contraire. Très envie de cuisiner. Stéphanie, c'est fou. Oui, ça n'a jamais été fait dans Top Chef et c'est la chance d'une vie, j'ai presque envie de dire, parce qu'on vous remet les clés d'un restaurant et on vous demande juste de dérouler votre passion, votre talent et peut-être d'aller décrocher une première étoile. Tu me joues?